Aduh sayang. Buat Papi Tengun yang punya samping. Buat Bapak Tata. Bagaimana ku tidak lidi, bagaimana ku tidak lidi, lidi batang di dalam dulang air air. Bagaimana, aduh sayang, bagaimana Pak Haji Maruf ku tidak lidi. Buat Ayah Haji Maruf, makasih Bapak Tata. Kalau lidilah patah, kalau lidi patah, aduh sayang Pak Haji Lurah Mahkota di dalam dulang. Segara pendengar sekalian, selamat malam, selamat berjumpa. Tentunya berjumpa lagi bersama kami kesenian seni Lenong Nia Putri Betawi yang masih dipimpin oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh beserta Ibu Aceh Bola. Tentunya alamat kami di Jalan Samping Tol Pik 2, Jalan Karya Beton, Rawa Lumpang, RT 05, RW 04, Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Daerah Tingkat 2, Tangerang, Banten. Dan sebelumnya kami ucapkan salam dan hormat tentunya buat yang punya wilayah, yaitu buat Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah Haji Mas Kota Haji SSE. Dan tentunya juga kami ucapkan salam dan hormat buat Bapak Mesingkir Kecamatan Kosambi, Bapak Kapolsek, dan tak lupa juga tentunya Bapak Danamil, Bapak Dinamas. Kami malam ini akan membawakan judul cerita. Cerita mana telah dipinta oleh Bapak Panitia dengan judul Al Gojo Pintu 9. Sekali lagi judul cerita Al Gojo Pintu 9. Hadirin dan penonton, bagaimanakah jalannya sepak terjang ini? Yuk kita saksikan, kita tonton bersama-sama dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Si Joni sebutannya kayu besar tumpah darah. Mengingatan si Joni, belasan tahun seorang menjadi jiwa penyamun, rampok begal nih manusianya. Ah, baik ini hari mengingatan si Joni, Sebelum tunggu pandai kawan biar uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Cukup, rasanya tidak kurang. Ini hari saya panggil saya punya kawan. Pelor! Aduh, sombok mati. Bang, Lor, iya bang, remjadah amat lu. Begitu dipanggil lu main gedor aja. Bang, iya. Kita kan seorang jawara, pantang mengucapkan assalamualaikum. Lor, bagaimana bang? Lu tahu sendiri. Bagaimana? Lu tinggal di tempat gua sudah merasa lama. Oh. Hah? Jangan enak-enakan lu, nyebokin ayam. Minum pengen enak, makan pengen enak. Lu tahu sendiri, cuan yang gua kagak punya cuan. Oh, jadi gini hari abang gak punya duit. Cuan gua yang kagak punya. Oh, tenang, saya ada. Oh, lu ada? Ada saya. Nah, mendingan nih, Bapak Hasan, kalau dia ada mah. Ada lu? Ada saya. Duit. Hah? Si, duit nggak ada saya. Mana ini nyawer kali. Tuh, Haji Maruf tuh. Ini rawa buaya. Oh, rumahnya di rawa buaya. Iya. Nggak tahu kita mah. Ini rawa buaya. Rawa buaya. Bojong Jawa mah. Sekarang begini loh. Bagaimana bang? Karena kita masih ada di disebut wakil. Oh. Nah. Bang Barong yang abang maksud. Ya, gua bingung sama lu. Oh. Lu kan tahu sendiri. Bagaimana bang? Tadi udah gua katakan. Iya. Lu makan pengen enak. Ah. Rokok pengen putih. Nah. Ini hari kita rujuk kepada Bang Wakil. Oh, jadi maksud abang ini hari kita pergi ke rumah tangganya Bang Barong. Nah, kita runding sama yang kita tua. Oh, kapan waktu bang? Sekarang. Saya jalanan bang. Ayo. Ah, baik, ini hari saya samper saya punya Bang Barong. Bang. Laut warnanya biru. Perahu dua. Iya. Gajah Barong, jago nomor 3, wakil dari yang tua. Dari Kerawang sampai Kampung Belimbing, deket Belimbing. Gajah Barong jago di Lenong Nia. Pulang majak besok suruh nyangkang kambing. Wah, ya. Jago di Lenong pulang suruh nyangkang kambing. Repot kagak nurut sama mertua mah. Awan banyak unggal pelosok pada ngegeriak. Orang Belimbing ngerti bahasa ngegeriak nggak ya? Ngerti bahasa ngegeriak, ngerti? Au lah basono kata babasan mau ngegeriak banyak. Baik ini hari menurut si Gajah Barong. Belum tinggal rumah tangga ukiran dapat selagu-lagunya. Sayang disayang, bibi patah di dalam dulang. Bagaimana sebatang lidi? Sayang disayang, bibi patah di dalam dulang. Bagaimana ku tidak sedih sayang, bagaimana ku tidak sedih, sedang cinta diambil orang. Jali-jali ini lagunya sayang, jali-jali lagunya, mata gejali apa? Sedikit pun nur si Gajah Barong kagak ada yang kurang. Baik ini hari. Sebelum Gajah Barong tinggal di rumah tangga, tunggu siapa yang sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Bang, nyampe kita bang. Sombong jauh-jauh tariknya. Bang, Iya. nyampe kita bang di rumah yang lebih tua. Iya. Rumahnya Bang Baron. Iya. Ah, ini hari lu panggil lu gedor. Oh, saya gedor bang. Lu gedor. Abang nunggu lepas soron. Ayo. Bang, saya nyampe bang. Pelor anak buah abang yang kedot ngedrotot. Ah, buset, Bang Arian menjadil. Keluar bang, saya nyampe. Di gunung jatuh di tanah, ali gunung ali di gunung. Sayang disayang, siri di gunung jatuh di tanah. Hati bingung rasa di gunung sayang, hati bingung rasa di gunung. Bagaimana? Jali-jali ini lagunya sayang, jali-jali ini lagunya, makanya geli apa maunya. Kue bolu kue rengginang, sayang disayang. Bang, aduh, aduh, aduh. Bang, Gajah Barong tangannya panas bang. Menang lu. Hah? Menang. Eleh saya bang. Eleh. Iya. Tangannya mendidih begitu dipegang. Mendidih. Mendidih. Air kali. Oh iya. Siapa kamu? Engki. Jangan ganggu aku. Lu nyengir. Udah Lor. Ini begini Lor. Bagaimana Bang? Lebih baik lu tungguin di situ Lor. Oh, saya yang nungguin Bang ya. Iya. Gantian. Lu tungguin di situ. Beruit ini anak. Bener beruit kan? Ada anak kecil juga. Menang Bang. Menang Bang. Eleh kalau orang belah sana eleh. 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 Ayo. Kan kita bilang tangannya mendidih. Tangannya mendidih. Iya. Napas dia udah bengek. Oh, Udah ampek. orang udah tua masih manja ya. Gua mah masih kesit. Jadi kalah Bang. Eleh. Ayo. Napas gue lagi ampek ya, aku tak sial. Kalau Bang Aryan lewat. Kalau kemisan mingguan Rebon lewat. Kalau teman bawa duit masuk. Siapa lo? Napas gue lagi ampek, dia angsek status sial. Bang! Oi! Lu bukan kecil, bukan spelor lo. Ah! Lor! Bang. Lor. Nyampe. Sehat. Apa siapa lu? Apa Lu nih? jangan tertuai lu, gua kaget. Kata gua baba lurah. Bang. Hei. Saya nyampe Bang. Nyampe. Lu masih apa? Lu masih apa? Lu masih apa? Saya sendiri Bang. Lah, yang lain mana? Si Joni begitu saya samper, si ajak ke rumah abang. Iya. Dia bilang udah kagak mau gabung lagi sama kita Bang. Dengan alasan apa dia menggunakan? Oh, kata dia katanya kalau ikut Bang Barong ke Belangsak. Ay. Ngerokok warnanya hitam kagak boleh. Jangan begitu. Tuh anak susahnya sama gua, senangnya sama gua, kenapa dia mau melontarkan kata-kata itu? Don! Iya! Aduh. Lu ngelaga-laga tuh bangkai lu, gua gamparin lu. Si John! Udah. Tapi kan gua adu mah ribut lu, Jang. John. John. Telor. Lor. John. Ya. Bagus. Emang lu kawan gua. Memang gua lagi arep-arep kedatangan lu. Karena gua kan tahu sendiri jadi wakil ketua. Namanya jadi wakil. Senggangannya kan risikonya berat gua. Ketua mah taunya ada. Ketua taunya makan enak. Udah pas. Ketua mah taunya duit. Dia nggak tahu di kalangan Jawa kena berantem kayak apa. Sekarang begini. Iya. Saya datangnya ke tempat apa? Kita baju hitam, celana hitam, nyeret golok. Udah tahu. Hah? Terus? Saya merasa pusing. Kenapa? Dikarenakan cuan kagak ada. Oh, masalah duit. Begini Johnny Boylor. Dengerin makanya gua ngomong. Gua nggak bisa putusin. Karena gua akan jadi wakil ketua. Ada yang ketua kita yang tua. Oh, jadi masih ada? Ada. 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 Kan disebut gua kan jago nomor 3, wakil ketua gua sebut tadi. Makanya sekarang lu singkat bicara, jangan dihormati rumah tangga gua. Kita damai sama yang tua, bagaimana pengabarannya? Sekarang, ayo. Ayo lu. Baik ini hari Gajah Barong bertukar pikiran sama yang tua. Mendingan apaan? Apaan? Ngomong ini hari. Sep.